Khai le nguai na ki-en dih vo, na ki-en dih vo. Na ngei-ate na en unla. A ki-ehsa hong a hong paina om uh leh zong, limtakin na ki-en vo. Topa min tawh hoih sa ngiat ing ci-in ah na taklamate na nohsiat dih o. Topa min tawh hoih hong sa ngiat ing na ci o. Halleluiah. Kei tun, tua pen koi lam ci ka na taklam ven maw? Tun i veilamate kiangah na maitaina in hong suaktasak hi na ci o. Halleluiah. Khai le ute naute, halleluiah sagih vei awng ding hang a, tua hun sung sagih vei a cin ciangin ah khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ding hang a, i siapa Sia Muan a hong kahto in amah le amah kimeihsetna ahi zongin ah a pulak nop bang, hih munah Topa kammal pulak a sam hi ding a, tua khit tak ciangin ah, ama man ciangin ah siapa le praise and worship team ten hun hong na lakto nangin ah a theisak khol hi hang. Halleluiah sagih vei i khutte sang lapin ah Topa min pahtawi in. Siapa i muak kawm, Kha Siangtho i muak kawmin ah awngkhawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah ni, khut beng ziahziah, awng ziahziah ni, awng ziahziah ni. Siapa hong paito sungin ah siapa in tukik un hong cih masiah dingsuak ngiat ding hi hang ei. Topa in Sia Muan hong zat nangin ah khutbetna tawh muak ziahziah hang ei. Kha le, lungdam ei leh i vekin ah tukik ni. I biak Pasian in ama kiang pana hong pai lungnopna, khamuanna, cihtheihna, cidamna, nopsaknate a thakin ah note tungah hong tungsak ta hen. I Lai Siangtho sim nading tuni tha i lakkhop dingin ah i theihsa hi Hebru a lian 10 a neu 19 pan 23na ciang sim ni. Hebru a lian 10 a neu 19 pan 23na ciang sim ni. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Jesu hong sihna hangin siangtho pen munah ut utin lut theih nading thu i nei ta hi. Ama pumpi mahmah ahi dalna puan tawnin nuntakna lampi ah i pai theih nadingin amah in lampi thak hong honsak hi. Pasian inn sung a uk siampi lian pen zong i nei hi. Tua ahih manin mawhna thu-ah kisuanna lungsim om nawn loin tui siangtho tawh i pumpi a kisawpsa in muanna le lungsim takpi tawh Pasian kiang zuan ni. Pasian in piak dingin a hong ciam thu muang ngam i hih manin i lametna thu kiptakin len ni. Pasian in a thu siangtho i simte, a za a ngaite a ding a thakin a thupha hong hisak ta hen. Kha le lungdam in ah, tuni hih lai munah kong din theih nadingin ah Pasian in thupha hong pia in, Pasian in ah hong gelsak in ah, tua tungtawnin ah Pasian min ka phat a, a zom ah a diakdiakin Sia Thang Boih, ko zong a kithei ngei lo, hih lai mun Pasian sung pan a kithei hi in ah, amah tawh kicontact in, ama deihsakna, ama angvanna tawh hih lai munah hong ding thei ka hih manin ah, ama tungah nakpi takin lungdamna ka pulak a, Pasian in mailamah amah le a innkuan Pasian nasepnate thupha hong piaksak semsem ta hen. Tua bek tham loin ah, hih lai munah siapihte, a diakdiakin ah ka angtan mahmah, upa lua zong bel hi nai khang in ah, ka neu lau in ci se ni in ah, lasiam a minthang, ka paktat mahmah, ka lungsim hong lawng mahmah Sia Kap tawh zong hih lai tukhawm in ama pawlpi ah hun zang thei ka hih man angtang mahmah ing. Pasian in ah khansauna hong piaksak semsem ta hen. Tua bek tham loin ah hih lai-ah hong kikhawm nu le pa, u le nau, mipi na vekpi tung ua zong nakpi tak lungdamna nei ing cih tua hong pulak nuam ing. Lungdamna gen ni ci leng, gen ding bei lo ding ahih manin, tuni hih lai ZBCM Tulsa pawlpi mi sia siamahte na vekpi tung uah nakpi takin lungdamna nei ing, sim gen zawh loh lungdamna nei ing, Pasian in thupha hong pia ta hen cih tua tawh lungdam kohna khawl phot ni. Tuate den siapa in ah amah le amah kimeset hen ci, i hun zong pai dada in ah, Kei ka min pen Reverend Lang Khan Muan hi a, tu laitakin Duanchang Baptist Church, tua lai-ah senior pastor ka na sem a, pawlpi inn 40 le inn nga kipha in member 250 val deuh ka na hi uh a, Pasian in ah thupha hong pia in, a hun a hun in ah hong kibehlap in ah, tua lai mun pastor nih ka na pha uh a, tua dan hi in, hih lamdan le zi khat ka na nei a, ta khat ka na nei hi cih. Bang hang hiam cih leh pawlkhat hih lamte a ngaihdan uh hi thei, kilawm lo thei ahih ciang zi khat i cih kei leh, tua ahih manin ah tua dan in ah Pasian na ka sem uh hi. Ka khua uh pen pawlkhat zong a thei zong om ding, Duanchang ka cih vat teh pawlkhat in ah Kaplei veng in zong thei in cin, ka khua uh pen min hau peuhmah in, tu laitak pen, bangci dih e, Kawlpi ne, Kawlgam Kawlpi ne ci mai ni, ei Chinpi ne toteng bangah a thei lo om kenteh, bang hang hiam cih leh ka khua uh tawn lo a kuamah vangam zong tung thei lo. Ka khua tawn lo a kuamah hell gam zong pai thei lo. Bang hang hiam cih leh ko khua a langkhat ah Kalaymyo tinzai om mawk ahih cianga, amau tua pen bangci hiam cih leh Duanchang tinzai hong cisak e. Tua tak cianga ka khua uh tawn lo a Kalaymyo ne sunga mite vangam hi ta leh, hell khung hi ta leh pai thei lo mawk hi. Tua dan khat hi ei. Ci mai ni. Kha le lungdam in ah, hun bel hong pai datdat in ah, nai ka et et a leh nai zong bel mukhol keng in ah, lungdamna khat hi in cin. Bang hang hiam cih leh nai khawng kisuang leh amau na en en thei mawk ahih cianga, tua a nai pen hih lamah na om lo mawk ahih cianga, tua pen kei bekin mu thei. Na mu thei lo mah cia, ka ut dandan, kha sawl dandan ci mai ni maw. Tua ahih manin ah tuni pen kei hoih ka sak tantan ci mai ni in ah, zong sau thei, na lusuk vua le sau thei ding, lusuk kei le tom thei ding cih dan khat a hun zui ci mai ni in ah, khat veivei ciang ken hun zat khawnga mi a lusu ngeungeute pakta peuhmah. Bang hang hiam cih leh mi ihmut theih nadinga hun zat siamna zong ol kei, ol lo hi ei. Mi lusuk ngeungeu dinga hun zat theihna pilna zong a baih zeng kei ei. Tua ahih manin a lusu ngeungeu le lungdam peuhmah ka hi ve kei. Tua ahih manin ah thu zong hetpih un, tua dan zong ci mai ni in ah. Tua ahih manin ah sawt bel gen sawm kha ngang in ah, a lem dandan in ah ci ni. Kha le tuni i Lai Siangtho simna tungtawn in ah i lungngaih ding, tha i lak ding ka deih in bang hiam cih leh, Topa sungah lungmuanna. Topa sungah lungmuanna cih tawh thulu li khawng hong na khen ing in, tua tawh kisai in ah hih Lai Siangtho siksan in ah tha ka hong pia nuam hi. Dena i bulletin ka et takteh piakkhiat kum ci-in Second Korin a neu 9:6 pan 7na hi in ah, hih piakkhiatna tawh kisai tawmcik khat a dang zong gen kei ning in ah, sawm a khat piak dan. Zomite pen sawm a khat ah kithanem pian ci mai ni in ah, Zomi lo zong khat a piak dan hong gen ning in ah, tua pen a hong nusiasa Sia Robert Thawng Lei i a ni a mah a gen dan hi in. Hih la Tulsa ZBCM pawlpite hong deihsak mahmah ka hi ve. Tua sawm a khat piak dan a genna ken zong thupi sa peuhmah, bang hiam cih leh, za ah 10 pen sawm a khat piak ding hi ci. Tua pen kingaihsun nai kei ci. 1000 i ngah takteh 1000 pana sawm a khat pia ding ci leng 100 hong hi mawk ta. Kingaihsun pianpian ci. Tuate 100,000 i ngah takteh 10000 piak ding hi mawk ahih tak ciang kingaihsun lua ta ci. Tua teng 100 a neite in ah 10000 pia ding hi ta ahih tak cianga, tua 10000 pen lim ngaihsut lua ta, ka pia tam maw, tam si e, pia ngam kei ning e, hih pen tam lua ta, a lem khat pia leng kilawm inteh ci ngaihsunsun hi ci. Mihingte in 100,000 a ngah pan 100,000 pen lim ngaihsut lua ahih takteh, tua 100,000 pen nang la inla, na ngaihsut loh 90,000 pen Pasian ading pia in ci mawk ahi. Ahi a, i ngaihsut loh pen pia ziau leng i lung zong nuam pah ahi ve. I ngaihsut pen en la ziau ding e maw. Tua i ngaihsut khak loh pen Pasian pia ziau leng i lung la nuamin Pasian la nuam ding hi ci. Tua pen sawm a khat piak dan ni a mah hi ci. Lungkham lianga i ngaihsut pen en la ziau ding in ah, a om lai teng Pasian pia ni ci ei. Tua dan i sawm a khat piak dan pen. Tua dan a telsiam ding Pasian thupha hong pia ta hen. Tua dan khat ci mai ni inah. Kha le, Pasian inah i nuntaknate ah ama adinginah ama geelna sungah eite hong koihnapi khat veiveite ei i nuntakna Pasian ading kizang kha lo inah, Pasian adinginah kipia kha thei lo hi hang. Khat tua sung nasi peuhmah inah ka aw zong tuam peuh in cin hong theisiam unla. Khatna bang deih ka hiam cih leh Pasian sungah lungmuanna i ngahna bang hang hiam cih leh ei thu um mite adinginah khatna Pasian inah na min inah hong thei Pasian ahi hi. Halleluiah. Koi lai kimu thei hiam cih leh Paikhiatna a lian 3 a neu 4-na Pasian inah Moses, Moses ci-inah, Mosi, Mosi ci-inah Pasian in sam ahih manin a mintang tawh a thei Pasian inah nang le kei zong i min inah hong samin i min in hong thei Pasian ahih manin Pasian sungah khamuanna, lungmuanna a ngahte i hi hi cih tua hong pulak nuam ing. A nihna bang le hi leuleu ciang Isaiah a lian 43 a neu 1-na, Jacob, Jacob aw, nangmah hong piangsakpa, nangmah hong bawlpa, hong honkhiapa, na min tawh kong sam a, nang pen kei a ka na hi hi ci-inah Pasian inah eite, ei thu um mite i min tawh hong thei inah, i min tawh hong tel sitset Pasian i nei kha i hih maninah nakpi tak lungdam huai hi. Ahi zongin Pasian in hong thei hi napi khat veivei teh en muang lah inah tua Pasian pen ei deih dan inah kai kha mawk hih manin Pasian deihna paninah kilampial kha thei a, i upna zong ei le ei khamuanna, lungmuanna ngah thei loin Pasian in hong ci khin gigu napi khat veivei teh ei le ei kigimsak thei hi hang. Vangam tun ding khawng khat vei ciang i lunghiang thei hi. Sia Gideon Thawn inah a gen bang hiam cih leh, khualamah khuapite khat, nang vangam Pasian inah Jesu Khazih hong pai kik takteh laktohna om leh nang vangam tung dinginah khamuanna, lungmuanna na nei hia ci a dot a leh, tua papipa zong tei veve ka sak, a khuak manlang ka sak. Thei kha ngei sia, hon lak leh kihel kha mah ning ci maw. Hon lak leh tua lamah kihel sawm pan dan ahi ve. Cihnopna in Pasian inah nang le kei i nuntakna hong tel sitset a, hong thei sitset a, i min zong hong thei a, bang hanginah en Pasian deih daninah gamta thei lo a, Pasian deih daninah en i nuntakna zang thei lo a, Pasian kiang paninah bang hang pial dihdih lai ding hiam? Pasian inah nang le kei hong tel lua hi. Na haksatna, na lungkiatna, na bangman manna, tuate Pasian inah tel lua hi. Amah apin, aman na min tawh hong thei sitset ahih manin lung-iang ding om lo hi. Lunglau ding om lo hi. Khatvei hih America ah ei Zomite in i gen i theih mah bangin vangam second, vangam nihna kici in, lawmte gen dana hih vangam nihna tung khin napi hell khuk khuangah i tuaksuk kik ding dahhuai mahmah hi ei. Tung dektakin tung lo kik cihte pawl e maw. Lawmte nah tan 10 ong dektaka ke dektak koi ut nei a ci kithei lo, ong dektak khawng ut kici thei ahi ve. Tua ahih maninah Pasian inah i nuntakna sungah nang le kei hong tel lua, hong thei lua ahih manin amah apin, amah semsakin, ama deih bangin kalsuan peuh leng bang haksatna nei na hiam? I haksatnate sangin a lianzaw Pasian nei hi hang. I haksatnate sanginah, ei sangin, ei le ei kideihsak sangin, ei le ei i ki-it sanginah Pasian inah hong itzaw ahih manin tua Pasian neihna sungah khamuang tak le lungmuang takin a om thei dinginah Pasian thupha hong pia ta hen. Khat veivei teh ei kilungmuang thei loinah i kim i pam lai in zong na nu zong muang ken, na u zong muang ken. Pasian in ah tua bangin ah hong thei sitset napi, bang hangin ah ei khamuang thei nai lo? Bang hangin ah ei lunghimawh den? Bang hangin ah ei i nuntakna sungah lungkia thei den i hi hiam? Tuni in ah Pasian in ah i mina hong thei, Pasian in ah Mosi a sapna. Mosi in zong paulap tampi tak zong hi. A mite honkhia dingin ah tua bang tua bang hi, tua bang tua bang hi ci-in ah paulap a zon hang Pasian in teel teitei in ah, Pasian in ah amah pen a makai dingin ah Pasian in koih teitei a. Tua mah bangin tuni hong kikhawm nu le pa, u le nau, eite thu um mite in Pasian in nang hong thei lua ahih manin, nang hih theihna hong kal kei, nang siamna hong kal kei, na kipiakna nang a ding hi loin Pasian a ding na kipiak tam semsem a ahih leh Pasian in hong zang semsem ding a, Pasian gualzawhna nang tungtawnin mite a ding thupha hong hisak ding hi. Halleluiah. Ei khat veivei teh Pasian muang ngam lo thei in ah, i thungetna khawng ahi zong, i hihna khat peuhpeuh ah ap ngam tak tawh ei mahmah kisem tultul thei mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah hong tel lua, Pasian hong thei lua ahih manin tua Pasian ap ngamin Pasian kiangah i nuntaknate, Pasian aw, nang a dingin ah ka hih theih bang hiam? Sia Pau Khai in ah a gen theih, Pasian a ding kizang tektek leteh na man tam semsem ding hi, a cih pen thupi sa mahmah ing. Tua pen tuni in ah na min tawh hong thei Pasian nei kha ahih manin ah Pasian tungah lungmuanna, khamuanna nei ding hi hang ci-in ah a khatna ka pulak nop thu ahi hi. A nihna bang deih leuleu ka hiam cih leh Pasian in nang a dingin ah hong dosak ding hi. Pasian in nang a dingin hong dosak ding hi. Ka hun zatna ka pulak theih zel, pawlkhat zong a thei tam maw? Hih lai-ah USA ah Zomi tampi tak kitung. Tuate Zomite in ah Kawlgam a pastor-te bang hong deihsak, pawi khat peuhpeuh a om teh, ahih kei leh amau lamah pai theih nading calling letter khawng hong pia thei. Tua atna vuah a hoih thei thei hong gelhsak. Tua lai ei mi pastor khat zong kihel kha in ah tangyung lut ding. Tua bel a min gen kei ni in ah, gen leng tung pah ding ahih teh, a thei nuam a omte in ah kei kiang dong kik un la, dam hih mai ni in. Gen kei un ci leng kigen veve ding ci a, gen lo hoih zaw ding ahih teh. Tua pen, ua, calling letter, conference pia ding, tua bang, tua bang hi, ama experience te sharing ding ci ahih tak ciang a, America tangyung ah, tangyung a ten zong council a ten dong pah, nang bang hih ding, conference sim ding, hi a, a kigelh bang a, tua la, kei experience teng sharing pia ding. Tua takte amah zong Mangte ahih ciang a, tua ei mi pastor pa in ah, tua bang a gen takte tua nu in, nang tua bang leh na experience amau pen Mangte sa mawk ahih tak ciang a sharing a lo, a bawl nading. Tua hi leh, nang tua Mang America hong pai ding na hih takte Mang la dawng khat hong sa in ci mawk. Council a ten. Ei mi khuak zong a zeng lo ka sak veve. Tua pen bang hiam cih leh, amah zong Mang la dawng khat sa in cih leh, amah zong, "Oh, okay," ci pai. A sak a leh bang la sa hiam cih leh, "Happy birthday to you. Happy birthday to you," a cih leh, tua ka sa, "Hoi, hoi, hoi," ci, visa pia mawk ahi ve. I cihna bang hiam cih leh, Pasian in ah nang le kei hong tel zo in ah, tua mite in hong khak nop hang hong dosak, hong honsak ding Pasian pen tua bang ahi lek hi mawk hi. Halleluiah. Na nuntakna haksa pipi tawh nang hong puksak ding hi lo a, a neu cik panin ah Pasian in ah lam hong lak thei ding hi. I nuntakna en, vaigik pipi, haksa pipi khawng Pasian in hong dosak ding, tua ciang bek i sak khak leh, tua sanga a lauhuai zaw, a neu cik, tua mun panin ah na nuntakna bang hiam cih leh, Satan in ah a neu cikcik panin ah hong hih nuam in, Pasian in ah tua pen hong dosak gige hi. Tua ahih manin ah hih Pasian in ah hong dosakna tawh kisai Israel mite nuntakna tawmkhat lungngai in ah hi leng, Paikhiatna lian 14 a neu 14na ah, hih pen san Egypt panin ah amau pusuak in ah a gallap Pasian kamciamna ah a pai laitak a mai uah San Tuipi in khak in, a nung panin ah Egypt galkap, Pharaoh galkapte in ah delh in, tua lai mun takah a om uh tak ciangin ah bang om hiam cih leh, Israel mipite zong pawlkhat in ah, ei Zomite pen Israelte suante hi hang a cih tampite lakah man ka sak veve. Israelte zong pen haksatna khawng tuak in ah hi leh, Moses tungah phun den, tua bang tua bang ci ei Zomite zong makaite kina kei leh i phun denna pen Israelte kiang pan i luah khawng ai tam ci e maw? Makaite khawng khial in ah hi khei pian leh Israel mite mah bang khatvei, no zong na za khin uh tam, Sia Thawng No in ah hih a inn mai-ah bang, amah tuucing hi in ah a nungah tuunote a lim suai in aman tuu khat keng in ah a mai-ah panih tuu panih amah a makhel a a lim suai mawk. Tua pen lengtong kamkhen in na mu citciat. Sia Thawng No bang cia le hih nang lah tuucing pa hi a, na nungah a tuute om napi hih panih na mai bang pai sese hi a ci a. Sia lengtong kamkhen Sia Thawng No kiang dot a leh, Sia Thawng No zong tei ka sak. Hih hong makhel pen ka pawlpi upa nihte ka genna hi viau ci sese. Khat veivei teh siate mai khawng a na kitul muan na pai thei e maw? Tua bang ka cih nopna, a mawhsakna Israel mite San Tuipi kan ding ta, bang hangin ah hih bangin ah hong pai hong pusuakpih na hiam? Egypt gamah han om lo hiam? Nek ding om lo hiam ci-in ah Israel mite Moses tungah phun niloh in ah om laitak hi. A dinmun uh lauhuai mahmah hi. Tua laitakin ah mipite Moses makaihna phunphun in ah a tawpna Pasian in ah Moses tungtawnin thu na hi a. Paikhiatna a lian 14, a neu 14na bang ci hiam cih, Topa in note adingin hong dosak ding a, note ahih leh na om hithiat ding uh hi bek hi. Halleluiah. Eite pen i haksatna, i lunggimnate khat vei ciang lungpatau thei lua in ah, Pasian i neih lam phawk kha lo in ah, tua bang takte ei a sep tum sawm den kei hi hang. Hi lo hi, Pasian in bang ci Israel mite, no na om hithiat un, no tat kul kei, Pasian in hong hisak ding hi ci hi. Halleluiah. I nisim nuntakna hi America bang bill tawh buai kei, bang khawng ci kei. Khat veivei teh en i pi sim sawm takteh, khat vei bang ka zak maw, dena sawm a khat gen a gen zom vet. Gen kik ni in ah, pawlkhat bangin sawm a khat pia kei leng i bill tawh kicing lian ci veu. Tua dan zong om thei, bill teng. Tua ahih manin ah en khat vei ciang lunghimawh lua. Ei hong bawl Pasian, i min tawh hong thei Pasian, tua Pasian in ah ei lungkham ding mahmah kul lo a, aman a neihna khempeuh a neipa bek kha, bang hangin Pasian ap ngam lo a, Pasian in hong sepsak ding hi, Pasian hong hihsak ding hi ci ngam lo i hi hiam? Ei thu um mite khat veivei ciangin ah i nuntakna, i upzia pen ngaihsut huai hi. Dena la khat, i nekkhawm nek lai-a i la pen, ken ka nuntakna kong pia cih tawh kisai tawm khat hi lai-ah ka gen nop thu in bang hiam cih, ei thu um mite i nuntakna ah Jesu in ah Kalvari mual tungah, singlamteh tungah nang le kei i mawhna hong tatkhiatna, ei thu um mite in ah A le B ci mai ni, nam nih in ah kila mawk hi. Tua manin ah tuni ciang tua tawh kibuaibuai ahih manin, nang koi lai dinmun ah na la hiam? Tua Kalvari mual ah Jesu in hong sepsak khin, i mawhnate hong tawikhia khin, i mawhna hangin a si khin, ei sep theih om lo upna i ngah a leh a na khempeuh a siang hi a cih tua tungtawnin ah nam nih hong gen nuam ing. Tua pen mi pawlkhat in ah A side ci ni. A side lamte in Jesu in ah tua Kalvari mual tungah Kei a ding hong sepsak khin hi. Kei a ding hong hisak khin hi. Ka mawhnate aman tawi khin hi. Kei hoihna hi kei, ama hoihna hi cih tungtawnin ah thu-um mite in i lak e, saihte in ah bang lai hiam cih leh, aman hong sepsak khin, kei hih mahmah kul kei, ka ut dandanin om ning, ko le mawhna bawl ning, kei sep thei hi kei, upna tawh ka ngahsa hi. Tua ahih manin ah Jesu in sem khin ahih manin kei hih kul nawn kei in ah, ka ut ut danin om ning in ah, gupna zong kitan thei kei in, amah um peuh leng phamawh kei ci-in ah, a ut ut dana om in. Tua pen Sia Sangpi in ah la phuak a, Kawl la in ah, ကိုယ်တော်ရှင်သည် အပြစ်သားကို ချစ်သည်။ ဒါကို အခွင့်ကောင်းယူမည်လော။ အခွင့်ကောင်းla in ah, a ut danin om in, tua pen Tapidaw nuntakna nam khat hi ci i pil khat ten. Tua ahih manin ah Jesu in sem khin, Jesu in hih khin ahih manin, kei ut dandan om ning, aman gupkhiatna hong pia khin ahih manin ci-in ah, a khuan a zi lakna nei-in, tua lai panin ah Tapidaw nuntakna tua dan a kalsuan pawlkhat om hi ci A saihte. B saihte leuleu bang hiam cih leh, aw, Jesu in ah tua bangin ah hong thuaksak a, tua bangin ah hong hihsak a ahih leh, ken ama adingin ah bangci kipia thei ding ka hiam? Dena i lasak, khamgam tuang nusia in lah lei-ah kong pai a, ken ka sisan kong bua, nang kei ading bang nong pia ci-in ah laphuakte in a phuak mah bangin, tua mah Tapidaw nuntakna in ah pawlkhat Jesu in ah ling lukhu khu a, aw, amah a pangteipi tawh kidawt a, siktukilh den a, siktukilh tawh kikhen a, aw, hih zah tang thuak leh ken zong a khekhap bangci-in ah zui thei ding ka hiam ci-in Jesu nungzui, a khuan a zi tama ahi lo, Jesu nungzui sawm in ah, a Tapidaw nuntakna, mi ading thupha a bawl, piakkhiatnate a piakhia a, a nuntakna a lakkhiat sawm, Jesu khekhap a zuih sawm, tau thu um mi B saihte om hi ci. Tua ahih manin, tua Jesu i hong tatkhiatna, nang san dandan, a khuan a zi tama in ah i lak leh zong piatana kei, ei kipiang le, kipiang le ding in ah bangmah a lem om lo ding. Tua tawh kisai a gen theih zel hi in ah, piang le den, piang le den, tui kiphum den. Khatvei, Sia Thawng No Tamu ah crusade le camp bawl ding kisam. Crusade le camp bawl. A tawp nite, a piangthakte tui kiphum ding, tua bang, tua bang ci-in ah makaite in zasak. Tua ma counselling bawlpih. Tua tak ciang, a ban a ban a counselling bawlpih ahih tak ciang a, tua khat khit khat pai, khat pa kiang a tun takteh, tua pa in ah, Sia aw, Sia Thawng No kiangah, Sia aw, tua tawh tui hong phum leteh kua veina hi ding hing ci. Sia Thawng No zong a khuak manlang ka sak. Nang le va tawt siang pen ni ci hi ci. Ka cih mah bang a khuan a zi kilan, bangci de, piangthak, piangthak den, tuni kikhel in zing ciang mawhna bawl kik cih dan a, A le B om ahih manin thu um mite sungah hih pen buaina om a, tua danin a khen thei leng Jesu i hong sepsak pen tua kara ni maw, nang A ah la ding maw, B ah la ding maw, tua pen na nuntakna hi ziau hi. Tua ahih manin ah hih lai munah Pasian in hong sepsak, hong dosak i cihna munah ei khat veivei ciangin ah Pasian ap ngam lo in ah, Pasian muang ngam lo in ah, Pasian kiang panin ah taikhia thei hi hang. Ei le ei hih leng bel kingap peuhmah e maw? Kam tungnung tei-a tu ci lam lo, hih bang khawng cih. Khatvei Sia Gideon Thawn in ah zu khamkhamte khawng Pasian thu hilh kei o maw? Ei sangin ah amau Lai Siangtho khawng na lot ngah mahmah thei zaw hi ci maw? A theihna thupi hi lo a, tua i theih pen i zuihna in ah i nuntakna thupha a om ding hi. Halleluiah. En thei ziau in ah zui lo i tak ciangah i theihna a mawkna hi. Siapi Tuan No in ah knowledge le wisdom na gen a, wisdom a cih pen ei pau in cimna hi in, knowledge pen pilna hi a, tua cimna i neih theih nadingin i theih pen i zuih theihna in ah, i theih banga i gamtat theihna in ah cimna hi ci ahi ve. Siapi Tuan No in ah, knowledge i theih ciang pen i zuih kei leh tua pen pilna hi ci. Tua ahih manin ah Pasian thu ah zong Pasian in ah i nuntakna sungah tua danin ah hong hihsak, tua danin ah hong septhak, tua danin ah Pasian in ah hong dosak ahih leh nang le kei tapidaw nuntakna bang lungkham ding om a hiam? Zing ciang bang piang ding, zing ciang bang hih ding, ei i sinkham thei hi. Ka gen, pawlpi ah ken tha ka piak zel bang hiam cih leh, tun leitung news-te sim ni, leitungah thu tuamtuamte lungngai ni, siatna tam lua hi, gal kidona zong tam lua hi, a nu le a pa, nu le pa kithat zong tam hi, tate tawh innsung piatana zong tam mahmah hi. Pawlkhat in lamdang si e, tua bang lawmlawm ci-in ah lamdang sa in ah kikum thei hi hang. Ken tuate lamdang sa vet lo. Bang hang? I Topa Jesu in ah hih a Lai Siangtho sungah ka hun a nai teh tuate hong piang ding hi ci-a a gensa hi ve. Tua bang khawng lamdang i sak lai ahih leh Lai Siangtho a sim nai lo hi ding hi hang ei. Lai Siangtho sungah a piang ding teng Pasian in ah hong gensa hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah ama adingin ah i kipiaknate, ahih kei leh Pasian in ah hong dosak hi, Pasian in ah ei ading hong sepsak hi i cih laitakin nang na muang taktak hiam? Israel mite danin ah a phunphun na hi lai hiam cih pen tua a nihna i deih thu ahi hi. A thumna bang hiam cih leh Pasian in ah na mailam ading a hoih pen hong gelsak hi. Halleluiah. Pasian in na mailam ding a hoih pen hong gelsak hi. Hih lai munah na tunna pen Pasian in ah ngimna a hoih pen nei ahih manin tua Pasian tungah na nuntakna na ap ding thupi hi. Pasian in ah a mawkmawk in ah Kawlgam pan hi ta leh hua ei gam panin ah hih lai munah hong tungsak loin Pasian in ah nang adingin ah a hoih pen ngimna nei ahih manin ah tua pen Pasian kiangah lungdam i koh ding thupi hi. Jeremiah a lian 29 a neu 11na bang gen hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Topa in kong ci in ah mailamah lametna note kong piak kik ding, na siatna ding uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bek in ah ka thei hi ci. Pasian in ah hih lai munah hong puakna Pasian in nang ading a geelna a hoih pen nei hi. Tun Israel mite leitungah mi ci tawm mahmah hi a, ahi zong leitungah Nobel su a ngah za ah 30 pen Israel minamte na hi hi. Kuamah piamia in ah leitungah tan 2000, tan 2000 val bang, tun bang pen tampi tak pha ta ding maw? Sente bekbek zong tan 1000 val ci leng, hih za ah 30, 30% pen Nobel su ngah mipil misiam Israel mite hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah nang zong hih lai munah Kawlgam panin ah hong puakna a hang pen geelna khat hoih mahmah nei ahih manin, tua pen Pasian i Zomi sung maw, ahih kei leh America te in ah hih Zomite citakin ah pil ahih manin, aw, vuanci co ah president kha nei ci-a Pasian in ngimna khat nei hi. Halleluiah. Tua ngimna pen nang tungah Pasian in ah a neihsa nang na lawhcinsak ding ahi hi. Tua ahih manin ah i upna, i hihna, i tapidaw dinmun khat pen Pasian in ah a mawkna hih bangin ah hong koih lo hi. Pasian in ah nang le kei nuntakna i mailam kalsuan zia ding a hoih penpen in ah hong gelsak laitakin nang Pasian muang lah in ah zetna hong tun takteh na thuak lah khak a ahih leh, tua pen tangtung lo kha ding hi. A kuate Pasian in gelsak a hiam? C.K. Khai laphuah mah bangin a pilte ci mai ni. Tuate ading bekin ah Pasian in ah koihsak hileh ei ciangciang khawng pen kidawk kha lo ding hi hang. Pasian in kuate a hoih pen gelsak hiam? Ei ciangciang khawng i hauhna, i pilna, i theihna niam lua hi. Pasian tawh i kikalah hong dal ding pilna, siamna, hauhna a nei tam lua hi. Pasian in ah Kawlgam panin ah hih lai mun hong tunsak theih nadingin ah ei pilna, ei siamna, ei hat man hileh hong dal ding tam lua hi. Ahi zongin ah Pasian in ah a kuate hoih pen in ah gelsak hiam? Pasian in ah ama maipha zongin ah ama na semin ama ki-apte Pasian in a hoih in ah gelsak tawntung hi. I pil man, i siam man hi lo hi. Pasian a kipia in ah, Pasian a ki-ap in ah, Pasian adingin ah i nuntakna zang semsem leng Pasian in ah ei adingin ah hong gelsak tektek, ei adingin ah Pasian in ah vai hong hawmsak tektek hi. En kipia ngam lo in ah Pasian kiang panin ah kitaisan kha thei hi. I upna haksatna khat tuak leng Pasian gelna, hong gelsakna en tua panin ah kipial kha thei hi. Kaleb le Joshua a lawmte 10 tawh. Tawh lai hi dia va pai takteh, amaute gol thei lua a lawmte in ah Pasian in ah Mosi tungtawn ah bawngnawi le khuaizu a luanna munah kong puak ding hi ci-a a kamciam om gige napi a lawm 10-te in ah, amau gol thei lua, amau lauhuai hi, zong pil thei lua ci-in ah a lawm 10-te in lau hi. Ahi zong Kaleb le Joshua in hi lo hi, amau tua bang tua bang hi hangin ah Pasian in ei adingin ah a hoih pen tua mun hong ciamna ahih manin ah lau lo hi hang, pai ding hi hang ci-in ah amau muhna tawh deihtakin thu a gen uh tak ciangin ah gualzawhna a ngah mah bangin ei thu um mite zong tua bang ciangciang tawh lungkia i om loh ding. Pasian in ah i nuntakna a hoih pen hong gelsak ahih lam phu ngam in ah i kalsuan takteh gualzawhna i ngahna tua pen tuni in ah tha ka hong piak nop thu ahi hi. Ei pen ahi lo lam khawngah kam khawng kisiam mahmah in ah ki-elna khawng hi leh pen, kam tungnung khawng siam mahmah khat vei. Tua Kachinte khat lawm sangkahpihte Kachin gamah amau va ciah in ah ka lawmpa in zui, ka lawmpa zong amah a khuak a hat mahmah hi in ah Kachin gamah va pai a leh a tua Kachin pa in ah ei Zomi pa, ka lawmpa min gen kei ni in ah, a min gen leng hoih lo zel dih teh. Lawm, ko Kachinte maw pil mahmah, siam mahmah in ah bawng bang vok khawng hi ci en le ung, tawi bangzah thuat ding. Hih bawng pen tawi 30 hi inteh, hih vok pen tawi 20 hi inteh ci-in ko thei pahpah ci. Aw hi maw ci, nop kei le san le teh ci. Tua a sagote samsak, hih vok pen bang tawi zong zu thuat ding, tua bang hi ci. Hih bawng e le ci, tua teh. Tua bek hi lo, a teh vua le man. Tua bek hi lo, tua a kigawh khit teh a sa pen a pheisa tawi 2 deih in ci le teh. Tawi tawh teh sese kul, amau khat man ding at ziau ding ah tua pen hih la koih le teh tawi 2 pha lian ding hi ci. Ei Zomi pa zong, aw, no a te pil si e, ko mawi san teh ci. Ahi vua le man takpi e. Tawi 2. Tua ei Zomi pa zong a khuak manlang ka sak. E no Kachin i sanggamte, note pil mau ci. Ko lamate mong pai le teh tua sang siam zaw mawk hi. Hih bawng khat pen baw ci a ham nak le tawi tua zah pha inteh ci thei ci. No bang pen a ham a le tawi tua pen a go in ah tua zah a teh le pha lian mawk hi ci lai. Vok bang pen tawi 30 a pha ding a muh lo a ngit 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 a cih pan thei ci maw. Zomite khuak zong khauh pai veve. Khat veve tua bang khawng a pen i khuak hoih mahmah e maw. Ahi zong ka cihnopna in ah, Pasian ading mite in ah i nuntakna hong i kipiak lai, Pasian ading kipiak laitakin mite in zong hong kosia ding, mite in zong in ah hong samsia ding, hong haza ding, tua bang ciangciang tawh nang puka i om khak le pen Pasian in nang adingah a hoih pen hong gelsakna mun tung zo lo ding na hih manin, na nuntakna sungah tua mun na zawh takteh Pasian in ah hong muang ding a, Pasian in tua la panin hong muan khit teh a hoih pen na lianpi nang tungtawnin ah hong sem ding hi cih pen a thumna i gennop thu ahi hi. A lina le a tawpna ci ni in ah, hun zatte a tawpna cih gen leng mi hong tho pah litlit cih dan a, a tawntung in ah Pasian nang tawh hong omkhawm hi i cih. Pasian in piak dingin a hong ciam thu muang ngam i hih manin a cih i Lai Siangtho simna. A tawntung in ah Pasian in ah nang tawh hong om den hi. Tua pen i nuntakna, ei tapidawte nuntakna a thupi mahmah hi. Khat veivei ciang en Awngpan in ah a lasak khat, တောင်ကြီးမှာ ခြေလျင်လေး တစ်ခုတော့ တွေ့တယ်။ ကိုယ်တော်ရှင် ရှောင်သွား a cih tua la. Tua bang hi loin tua laphuakpa in ah, tua ci-a khat pen ka ta aw, nang a hi lo in ah, ken ka liangah hong pua in ah nang hong tonpih hi zaw ing, lungkham kei o ci in ah laphuak siamten Awngpan in a sakna i theihsa hi. Tua ahih manin ah Pasian in na nuntakna sungah a tawntung in ah aman hong ompih a, lai in zong bang hiam cih leh Topa tawh tonkhawm leng nuam ei, holim khawm leng nuam zaw lai ci. Pasian pen a tawntungah ei tawh omkhawm Pasian ahi hi. En khat veivei teh Pasian pen muanglah thei hi hang. Om lo maw le Pasian mawhsak thei hi hang. Pasian ompih lo hi maw ci thei hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah mi deidan loin ama kiangah a zuan a, ama maipha a zongte ompih tawntung in ah maipha pia den hi. Tua pen ei thu um mite adingin ah a thupi mahmah. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah Pasian na khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh i neih teh i ap ngam ding thupi hi. Halleluiah. Pawlkhat in ki-ap ngam lo hi ei. Ei sep ding khawng a i ut mahmah pawlkhat om e maw? Pasian nang na khawl phot in, ko na sem nung ei cih khawng om e maw? Ka lawmpa pen Lai Siangtho sang kah hi in. Tua pen ama sang a neu zaw khat in to mawk ahih tak ciangin Lai Siangtho sang kah ding Lai Siangtho tawh pai. Ang gei ah ama sang a neu zaw khat in nong ngapna lawm tawh bang tawh ci a to mawk ahih ciangin a Lai Siangtho ziak koih in, Pasian nang ziak om na, na om inla ken na na sem phot ning ei cih khawng e. Khat veivei te ei Pasian sep ding i phal loh zong om ahi ve, ei sep nop maw? Pasian i ap ngam loh pawlkhat om ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian amah mah ap in ah amah i hong gelsaknate tel sawm in, amah i zia dan in ah kalsuan in ah hi leng, Pasian in ah nang tungah, kei tungah na lamdang, a vangliatna, a thupha a henhen a tatan hong pia ding hi. Pasian mah ap ciatciat ni. En sep sawm kei ni. Pasian kiangah i vaite ap ciatciat ni. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simna in ah Topa Jesu hong sihna hangin siangtho pen munah ei Pasian tawh direct in ah kizom thei a, na khat peuhpeuh, i hihna khat peuh siampi dinmun ah nungta, siampi dinmun za ngah khin hi tak ciang bang lauh ding om lai ahi hiam? Bang lungpatauh ding om lai ahi hiam? Van le lei na khempeuh a bawl tuapa bia-in, tuapa nei ta ahih manin, tua lai munah en bang lungphamawh in ah, bang sinkham ngaihsut in, bang i lunghiang lai ding ahi hiam? Tuni hong kikhawm nu le pa, u le nau, i nuntaknate ah tua Pasian in ah hong sepsak ding, aman ken hong hihsak ding, hong ci Pasian nei i hih manin, amah i hong ciam, amah i i nuntakna ah hong kamciamte zui-in i sep a hih leh Pasian in ah i nuntaknate hong tawisangin, i nisim nuntakna amah tawh kinai-in Pasian in ah i nuntakna mite in ah gah nei, i gahte hong ne in ah mite in ah thupha sang hong ci ding hi. Ei Zomite pen khat veiveite a dahhuai mahmah. Ei lah Pasian thu ki-umsak mahmah. I vengte in lah a um a lah hong mu thei ngiat lo. Ei lah Pasian a hat kisa mahmah. I vengte in ah a hat a lah hong mu thei ngiat lo. Tua zong a dohkhapi hi mawk ei. Ken ka gen thei zel bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah Peter dan in ah vangam tawh bang ei Zomite hong ap zenzen leh i sanggamte zong vangam lut lo kha ding ahi ve. I vengte bang pen vangam a tun lo ding tawh kalh kha ding ve. Pasian in Zomite vangam tawh hong ap loh pen hampha mahmah lai hi hang ei. Hong ap zenzen leh bel i pawlpi mi sungah kua teng a tung lo tam maw? Tua hi in ah Pasian i deihna, Pasian i aman hong ciam thute bang en lunghiang in ah, en lau in ah Pasian ap ngam lo mawk ding. Tuni hong kikhawm nu le pa, u le nau, Pasian in ah Jesu hong sihna siangtho mun pen ah ei le ei Pasian tawh kizom thei, Pasian in na hong sepsak thei. Tua ahih manin ah amah i kamciamna, amah i ei nuntakna hong gelsaknate hih bangin ah ngak khit in ah, ama hoihna, ama min phatphatin, ama biakpiakna paipai-in, ama maipha zongzong peuh leh Pasian in ah i vaite, in ah i haksatnate tavuan la zo lua hi. Pasian in ah aman nang i kiphalna, nang i kipiakna bek hong ngak a, Pasian in ah tuate tavuan la zo lua hi. Jesu Khazih leitungah a vak lai, cina damsak ei, misi thosak ei, elkulte damsak ei, mittawte khua musak kik. Ahi zong Jesu in ah tua laitak a damsakna munte Lai Siangtho ah en kik leng, no misi na nei un a ci-in inn khatah va pai lo hi. No mittaw na nei un a ci-in inn kimah va sik lo hi. No phaknatna a nei na om un a ci-in ah Jesu in tuate na zong lo hi. Ama damsakte a kua hiam? Jesu umin Jesu kiangah a zuante in ah damna ngah a, misite tho in ah, cinate dam in ah, Jesu kiangah i zuat a ahih leh tua na panin ah damna a ngah dingte hi pan hi hang. En khat veiveite Jesu zuan lo in ah a dangah i zuatte tua pen a poi mahmah hi. Tua ahih manin i vaite, i nuntaknate Pasian in ah ei ading a hoih penpen, ei adingin ah mailam kalsuanna thupha i ngah nading, ei adingin ah lawhcinna i ngah nading, Pasian in ah hong gelsaksa, a hoihsa, amah bekin ah a theih Pasian a ap ngam dingin ah tuni-in ah hong kikhawm nu le pate i tan ciat adingin ah i kithapiaknate Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. I hunte chairman-te ap kik ni. Halleluiah. Lungdam mahmah ngei. Tuni-in ah ei le ei kipuahpha in Topa zuan in ah Topa ading kipia ciat ding hi hang. I nuntaknate ken pha kikin Pasian muang ngiat ding hi hang. Jakob sungah Pasian nai un, tua leh aman note hong nai ding hi ci hi. Pasian nai den ding hi hang. I kisam den hi. Tua manin ah Pasian a nai den dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Vekin dingto ni. Topa, minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Vangliatna, pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Tuni-in Topa Pasian, hun nuam hun pha nong pia. Kote nangmah muangin nisimin nungta-in na hoihna tawh tapidaw kician ka suah nading un ka zakte uh thu le la khempeuh thupha hong pia ta in. Na hoihna tawh kikhensak ta in. Na phatna tawh kikhensak ta in. Kal khat sung tawntung kem inla, mai Nipi ni ciangin hun nuam ngahsak kik ta in. Jehovah i Pasian in note a mai hong tan ta hen. I Pasian in note kal khat sung tawntung kem ta hen. Thupha hong pia henla, sepna, bawlna, sangkahna, hihna khatpeuh ah Pasian adingin nungta in, ama tungah ki-apin, mi siangtho Pasian adingin nungta i piankim nadingin i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha, Kha Siangtho kipawlpihna, cihtheihna, angvanna, gualzawhna in tu le tawntungin eite khempeuh tawh om khawm ta hen. Amen.